Taava tullia immaqa pingaarnerpaarpaarpaanut ilaavoq tassa premium kitseq immaqa ukunani akisunarpaarpaarpaajugunarpoq. Premium kitsi immaqa assigiinngitsut pitsaasorujuit immaqa imatut pooqarput, amertut misigisimanarpoq attuuallugu luksusiulluni ima logoqarluni professionel kitsitut allaqqalluni. Tassa taakkunani 15-inik børstinik imaqarpoq. Taava angalalluni pitsaasorujuupput nassatarissallugit imatut isikkoqarami. Aallaqqaataani takutissinnaavara ima ansigtsbørstimik uanga taasarpara pudderbørstiugaluaq, iluartorujorujorujorujussuuvoq angisoorujussuugami taavalu qituttuaraalluni, atoruminartorujorujorujussuullunilu. Tassa taanna ullut tamaasa atortarpara børsti, ullut tamaasa errunngilara una ima pudderimik atulaaginnartarakku akulerussuullugu suna tamaat. Taava tullia contourerama atornerpaarpaarpaarpaasartagara. Una ernumagisorsuunngilara børstini atortagara ullut tamaasa errunngikkaluarukku, tassa taannaagami contourerlunga atortagara. Taava pingajuat highlighteriuvoq, aatsaannguaq takutitami mikinertaa. Tassa highlighterissagaangama taanna atornerukkajuttarpara imaluunniit contourissaguma saannerusumik. Taava aamma atortarpara. Taava tullia atorluartalereernikuugakkit aamma immaqa ilikkakannereerpasi una cream eyes, ima eyeshadow, øjenskyggenik atortarpara, Maybelline Color Tattoo imaluunniit MAC Paint Pot taakkunani atortarlugu. Taava tullia lip børstiuvoq aamma atukulaarsinnaasarpara kusanarnerusumik liipera inississagaangakku. Taskini ikeriaannaavoq pooqarami. Taavalu atussagukku takisoorujuulluni tigummivittaa aqukkuminartorujussuulluni. Taava tullia akulerutsitsillunga atukkajuttorujorujorujussuuara. Tassa iluarinerpaasama aamma ilagivara immaqa akulerussutit ukunani tamaasa taajukkakka tamaasa iluarinerpaavakka allanik, Matasimi pisiarisarnikuusarigaluakka imaattortarami, uteqattaalaaleraanni allaanngilaq imminut qittuarujoorluni annernarsarluni uku taamaalineq ajoramik. Taava aajuna kusanarnerusumik globelinjaliorniaraangama, globelinjaqannginnama, pinnersarlunga nammineerlunga sanasariaqarama una atorlugu pitsaanngisorujussuuara nuunngikkami mikisunnguullunilu uanga peqittarfinni tulluartorujussuulluni. Taava tullia ingerlaqqeriaruma akulerussaaq aamma una uumasuminngaanniinnguatsiarpoq. Taava iluartorujorujussuuvoq uunga silikkamik kisiannilu aamma uunga saattunnguulluni. Taava aqukkuminartorujussuuvoq qanoq atussanerlugu. Taava tullia ima naannerusoq, øjenskygge præcisionerusumik inississagukku una atorsinnaavoq. Atukulaartorsuunngilara kisianni atortarpara. Taava tullia immaqa cream linerinik atuilluni pitsaanerpaaq tassa takisooq ima linereeruk, iluamik eqqarsaatiginagu linepallassinnaallugit isit. Taanna aamma iluarisorujussuuara. Taava eyelinereqqarpoq aamma oqareernittut, qeqattavoq uunga kisiannilu amimmut attuukkaanni qituttuarinnguulluni. Taamaammat aqukkuminartorujussuuvoq. Naammassilerpunga amerlasoorujussuarmik eqqartukkakka. Taava aamma aajuna marloqiusanik meqqullit qernertortai naannerup qaqortortai takinerullutik taakkua ima cream blushinut atortarpara, singorsarlunga iluartorujussuuvoq sakkortunaarneq ajoramigit. Taava pudderimut imaluunniit singorsaatinik børste, imaluunniit ilumut qituttunnguup tamarmi. Tassa taakku atukkajunnerusarpara una singorsarlunga. Singorsaat ulluinnarni atortakkakka assigiiaartorujussuugamik aamma una ullut arlallit errornagu atorsinnaasarpara. Taava fluffimik una taasarpaat taava soorlu highlighterillugu iluartorujussuuvoq angisoorujussuugami. Immaqaluunniit akulerutsikkusukkukku tamaasa sukkanerusumik aamma atorsinnaavat. Taava naggataaq concealeri anginerusoq foundationi børstimik assingungajappoq. Kisianni kusanartorujummik inaalittarpaa qituttunnguuvoq qeratagaluarluni. Tassa børstit taakku eqqartorniakkakka tamakkerpakka tassa pigisakka tamaasa piiarnikuuakka, piginikuusakka siulliit Matasimi assigiinngitsunit pisiarinikuusakka. EcoTools immaqa eqqaassanngikkaanni taakkua aatsaat tamaasa atugassakka errorneqanngippata aatsaat uku atortarpakka. Aamma taakku mikinerullutik immaqa isinut tulluarpallaannginnerungajallutik akisoorujussuupput børstit tallimat 200 kroneqarput kisiannili uku børsterparparparpissuit pitsaasorujuit immaqa kvalitetsit qaffasittorujorujorujussuit. Akiminnut naleqqulluartut erroraanni ila katagarneq ajorami taava ukiorpassuit piginissaat takorloorpara aammalu peqqissiminanga pitaarinikuugakkit. Eqqaarusuppara aamma takkupput børstit anginerusut peqikkuminarnerit imatut pooqarlutik tamarmik. Taamaammat ernumananngitsuaraapput angallatitsissagukkit aamma taakku poorisaat atoqqiinnarsinnaagakkit. Neriuppunga takinaarpallaarnagu, neriuppunga aamma børstit atortakkakka ilikkarnerulaarisi. Qujanarlu isiginnaarsinnaagavit, ajunngikkinnat takoqqiliivippugut. Bye.